Öğretmenim, siz ilkokula başladığımda bana profesör diyordunuz. Profesör olduğumda inşallah yanımda olmanız dileğiyle sizi çok seviyorum. Öğretmenim, sizin en özleyeceğim yanınız derse yaptığınız şakalar. Örneğin tahtaya yamuk çizgi çektiğinizde aynı rüzgara benziyor demeniz. Ve en sevdiğim yanınız da futbol yasağını kaldırdığınız anlar. Bitti mi? Yeter mi? Yeter. Kolay mı oldu, zor mu oldu, nasıl oldu? Ya bu kadar da benim konuşmam işte. Şu anda kayıtta mı baba? Kayıtta. Bu kadar da başka bir şey yok ki. Tamam o zaman. Seninle çok mutlu bir 4 gün geçirdim. Bazen üzüldük, bazen mutlu olduk. Seni hiç unutmayacağım, hep kalbimde olacaksın canım öğretmenim. Sevgili öğretmenim, sizi çok seviyorum. Biz bize sevgi, saygı, adalet ve birçok şeyi öğrettiniz. Birer çalışkan öğrenci oldum. Siz olmasaydınız doğruyu yanlışı ayırmakta zorlanırdık. Bilgisiz olurduk. Siz tıpkı annemden ve babamdan farkınız yok. Tıpkı annem gibi siz de çok sevdiğiniz öğretmenim. Derslerde zorlandığımız konuları esprili bir şekilde anlattığınız için dersler daha eğlenceli oluyor. Uzlaşmayı, dürüstlüğü, cesareti, iyi ve kötüyü ayırmayı, karşımızdaki kim olursa olsun hakkımı savunmayı sizden öğrendim. Tüm destekleriniz için teşekkür ederim. Bizim 4 yıl boyunca ilgilendiğin, her düşüncelerinize koştuğun İbrahim öğretmenim, davranışın için çok mutluyum. Seni seviyorum öğretmenim. Sevgili öğretmenim, iyi ki sizin sınıfınızda okumuşum. Sizi çok seviyorum. İyi ki benim öğretmenimi almışsın. Sen gerçekten seviyor musun öğretmenini yoksa masum musun? Seviyorum. Gerçekten mi? Hadi o zaman başlayalım. Öğretmenim, sizi çok seviyorum çünkü herkese eşit ve adaletli davranıyorsunuz. Öğretmenim, sizi çok seviyorum çünkü Beşiktaşlısınız. Bazen sizi çileden çıkardık, bazı zaman sizi üzdük, bazı zaman sizi İstemeden olsa da kırdık ama şunu bilin ki biz sizi çok seviyoruz canım öyle. Son Doğan et. Eğer takıldığım bir yer olursa bekle. Bazı zaman oldu sizi çileden çıkardık, bazı zaman oldu sizi üzdük, bazı zaman oldu sizi istemeden olsa da kırdık. Ama şunu bilin ki biz sizi çok seviyoruz canım benim. Bir daha alsak ya. Ama yüksek sesle. Ama çok güzel şeyler söyledi. Ben çok beğendim. Yani çok iyiydi. Biraz canlı söylersen tamam. Bir saniye konuşayım. Şu yapışma. Çek popoyu öne. Şöyle dik dur bakayım. Ha. Yakın olmuş. Kafasını çıkacak. Bazen oldu sizi... Yüksek sesle ama. Bazen oldu sizi çileden çıkardık. Bazen oldu sizi üzdük. Bazen oldu sizi istemeden... Ya. Olsun, bir daha baştan. İbrahim öğretmenim ve sevgili arkadaşım. 4 yıldır beraberiz ve bize okumayı, yazmayı ve pek çok şeyi öğrettiniz. Zevkten 4 köşe olduk öğretmenim. Sizi çok seviyorum. En büyük Beşiktaş. Sizinle çok güzel anılarımız oldu. Mesela Çanakkale'ye gittik beraber. Lahmacun edildiğinde size çok güzel anılarımız oldu sizinle. Biliyorum, evet. Diğer okula gittiğimizde öğretmenlerimizle, yeni öğretmenlerimizle de
bazılarının elini tutamaz. Canım öğretmenim, annemin ve babamın o sıcak sevgisinden sonra hep siz vardınız. Şimdi size gözyaşlarımla veda ediyorum ama hiçbir zaman unutmayacağım. Sevgili öğretmenim, siz bize annelik babalık ettiniz. Kötü günümüzde de iyi günümüzde yanımızdaydınız. Sizleri çok seviyorum. Sizi bazen kızdırdık, bazen üzdük, bazen de güldürdük. Ve mutluluktan ördünüz. Teşekkür. Şimdi bir gün öğretmenim arkadaşlarımla trafik sınavında ben bir sayfasını görmemişim, unutmuşum. Sonra öğretmen sınavları okuduğumda öğretmenim ben bu sayfasını boş bıraktım dedim. Öğretmen de dedi ki, bunu ne diyoruz? Şabanlık dedi. Sizi çok seviyorum. İnşallah gelecekte sizin gibi öğretmenim olur. Amin.